хаза хили церан боьза меттиг. Цу ялсаманаш чу бахчахьа, АллахӀ Дала эр ду: «Къоналла ю-кх шуна даимна, къандаллар дац-кх шуна. Кху чохь садаӀар ду шуна, цкъа а хало яц-кх шуна». Иштта АллахӀ Дала оцу къематдийнахь хьабалийна оцу ялсаманаш бига дӀахӀиттийначу хенахь, адамаш шай-шай могӀаршка дӀахӀиттор ду Дала. Пайхамарш шайн могӀаре хӀитто, цхьа нах хьабалор бу АллахӀ Дала, Ӏазза ва жалла. Оцу пайхамарш шайн могӀаршка хӀитто и нах хьабалабе аьлла кхайкхар деанчу хенахь, пайхамарш шайн могӀаре дӀахӀитто мила хир ву бохуш, маликаш тамаш беш хӀиттинчу хенахь, цхьа нах балор бу-кх цига, шайн догӀмаш тӀехь чевнаш йолуш. Цу чевнех тӀе уьш цӀий долуш, цу цӀийх миска хьажа а йолуш, гехь тарраш долуш, шайн яххьаш тӀехь, мажош тӀехь цӀиш Ӏовжуш, хьацар долуш, цу хьацарх миска хьажа а йолуш, цхьаверг голаш тӀехь хьалагӀатта гӀерташ, шай-шай догӀмаш тӀехь чевнаш йолуш. Маликаш маьхьарий дер ду-кх: «Я Рабб, уьш муьлш бу те?» Пайхамарш дӀахӀитта хьабалош бохуш, куьцаш ма тамашийна ду-кх. Уьш бу-кх шен некъахь дӀакхелхина болуш болу. Шен некъ тӀехь, шен ислам дин айа тӀехь дӀакхелхина болуш болу, Делан некъ дӀакхелхина, гӀазот эриг волуш. И неӀарш царна хьайиллинчу хенахь, цу чохь царна гучудевр ду Дала кхоьллина долуш долу хьурул Ӏийнаш. И хьурул Ӏийнаш гичи, оцу ялсамани чу баханчул тӀаьхьа, и кхаьънаш дӀакхочур бу оцу ялсамани чохь болу хьурул Ӏийнаш. Цара кхаьънаш дохуш хир бу: «Хьакхаьчна вай, хӀусамдай, хьакхаьчна вай, хӀусамдай». Оцу меттехьа и стаг дуьххьара и хьурул Ӏийн гичахь вахьтаьӀар ву, кхеравелла, нур дайчахь цунна тӀехь долуш долу хазалла шен гичахь, шен динарг хӀун ду ца кхеташ, оцу хьурул Ӏийнас эр ду-кх цуьнга: «Ирхьа, красавка, хьалайпа хьайн кортара. Ша хьуна Дала делла мах бу хьуна. Баккъалла а ша хьуна Дала кхоьллина ю хьуна. Хьалайпа хьайн кортара». Дала цхьана жовхӀарх, якъутах кхоьллина долуш йолчу гӀалин чуьра арайо ду йоӀарий. Уьш ма хьерчар бу, цара эр ду-кх баккъалла а: «أنت حبي وأنا أحبك». Хьо шен безам берг ву хьо. Хьо шена дукха везаш верг ву хьо. «وأنا الخالدة التي لا نموت». Цкъа а лийр йоцуш, даим хьоьца хир ерг ю хьуна ша. «وأنا الناعمة التي لا تبأس». Цкъа а дӀадер доцуш долу ниӀмат ду хьуна ша хьуна делла. Ша баккъалла ма реза ю хьуна, ша цкъа а оьгӀазгӀур яц хьуна. Иштта и хьурул Ӏийнаш эр ду: тахана адамо ма кӀезиг хадабо мах, хӀокху дуьненан мах, хӀокху дуьненан кӀезиг долу хӀума бахьанехь, динах а ваьлла, АллахӀах а ваьлла, оцу вай дуьйцуш долчу даим хир долуш долу оцу хазачу меттигашка а ваьлла, хӀокху дуьненан кӀезиг болчу мехах. Мел мах бу те хьайн къонах? Мел мах бу те хьо дуьненан хадийнарг? Ахь мел боккха мах хадийча а хьо дуьненан, мел йоккхачу дазонца, мел доккхаллица ахь хӀара дуьне чоттина охьадилча, хӀара дерриг дуьне хьоьга кара хьакхоьссича, и дерриг мах хьоьга хьабелча, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла дош ца тохара? ХӀоккхул йолуш йолу меттиг гӀоли ю оцу хьан дуьненал цу чохь мел долчунна.